Akşin tarixi. Lənət bıbu bə insoni, ki bəvi tı nur həşiku, həxi bədoy rəd çəşiku, bəqəti şərik əşiku. Həx bəsutə çəy coni. Lənət bıbu bə insoni, ki rəğiku bəvi tı co, obəkuşte milləti ço. Bə çəy ğəmi bəbe əv şo, şubhə heste bə çəy xuni. Lənət bıbu bə insoni, ki milləto bəqordne dim, bə çəy nomi bəbe ğənim. Isror bəkay şıməndə nim, ku bəkarde xəlği honi. Lənət bıbu bə insoni, ki dədəkə viron bəkay, yodi boştə firon bəkay, çəy votəyon ğıron bəkay, vılo bəkay ıştə loni. Lənət bıbu bə insoni, ki bə xəlği peştə bıni, çəy roədə mışt əbıni, də şəxsi əşnışt əbıni, ki vitedə çı koy qoni. Lənət bıbu bə insoni, ki hırdəni kol perosno, mo zıvonədə lol perosno, ıştə ğarzi bəy nırosno, əv kırt bəkay mo zıvoni. Lənət bıbu bə insoni. Akşin, Akşin, bımon bıkə dıqqət, peqət əve boştə ibrət. Ə ğəm nınoj bəştə hurmət, erjon bəbe har cı ğıymət. Lənət bəkay bə tı millət. Lənət bəkay bə tı millət.